Kogoka kong'inyori atambe, kong'inyori Osoro. ebinto ebinge bobe, gochirarora emiaka erenge yabere. Emiaka emenge yaetire lakini bono egento kegonsekia bado nkwanya kobadilika nabo kwanza bono egwacha okaba gwasipia. Abanto bande twagerete nabo bagotire. Naye bweka otaragota. Inche chibeke ekioma naende strong tall. Seri nakora korwa aria naegenete ng'a noisaranse nsa iga na inche, narora kwabeire esibegu ime. Gose ore naki ogendererete? Inde buya. Nindoche ore buya pi, naki gwacha okaba ase ore? Yaya inche nabande, nabo nroche nabande. Kwagotire. Yaya abwo kwambekereire. Bono omonto aratorora nanche ng'a ng'a engaki nere, engaki nere kwang'ete obororo ekenyoro eke yaani ngokominyokia igoro mpaka maate esauri ya kemunto. Bono iga, bono iga ase oromanya, bono iga nonye nogokorwanera tingokorwanerera pi, pi yaani pi, onye nakora iga nakumia ng'a oyo no- no- nere oria ore ko- ko- kokora enkoro yane ase oro kwabeire omonto. Egento totagete okore no listen to your heart sahi, pay attention, nabo naende ogosangi ngoko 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 naki naro gokora kwaigwa. Kende, kende, amang'ana ayio naerete kare, in fact bono iga nakora mpaka na echae, yaani nabo gwachete okaba igo ase ore. Yaya bono egento nochi chianga nchoka ng'erere buna narenge. Chianga ase ore okonywa amarwa korwa mambia mpaka marogoba. Yaya, bono inche nagokire kwanza egento ekenene. Nagokire gokora inche amang'ana ake omonto nachete omonto nachete akaa kwanza nkanyora bare related nokiona. Igo tonyuometi kemonto, buna kwang'ete ng'ai iga ekenyoro eke tonyuometi Aye kemonto. nonyuome omonto bare related nokiona. Amang'ana okiondo nonya na kemonto, Tiga. ngwachete okagacha enyomba eria bono kware konya kontaikera rituko Enyomba? ng'otaete kwagacha enyomba onyuome kemonto omobeke. Nyomba nagachete tose naorigereria chibahati titokonyora konyorera igoro. Nagachete enyomba gochia aria, mbegete enyomba. Lakini egwacha ogasareka osoro, Ah. ekwacha okaba omonto a nuisance. Lakini tari gokwancha omonto, naende kwanyora nabo nsogete estyle gose naende amarwa ndemeti ake, noche lakini goteba ekeene, this is not me, inche oyo oroche tari inche. Enkoro yane ime, narakorire ebinto ebi binge sana inse. One thing ntigareti yoka, ogotooreka. Oganyete Naende ki rende? ndoche aye naye oragere ntooreke. Yaya, inche mang'ana ao tintaeti osoro. Mang'ana ao tintaeti pi. Tiga naende nagotebia omonto ekero akoekwana bwekwana, gwatiga ogweteba. Aye omanyete, aye na abanto baria ogoteba ng'a, ng'a ng'a ex, mpaka omonto osoka yaani, bono abanto ba- barore ng'a inche na ex yao narenge osoro, buna noche buna ande. Rora buna ore osoro, amarwa nkogoita are. Egento ekero oo, tiga aya amang'ana amange, totige kona korengereria gose inki, tinde tore goteba egento ntere totokore nogotoreka gwoka. Toreka, toreka, Gotoreka. in fact okwo nakwo gwoka Gotora. gwatigairie esauri ndoche ng'a ngosira ore gokoenderera iga gwasirire pi osoro. Buya buya buya, buya buya kabisa, amagoso oroche ase inde tari amarwa, naro akororokana mono. Amarwa osoro nonya na ogoesibia ndi gwaesibetie omoerio, Chinside. ndi gwachengetie chianga echia omoerio, Chinside. okouka nsa iga yaani bakang'wete kora bwango Ebi ng'ende. bionsi ebi bionsi togokwana na amarwa, chinside effects chia amarwa, na symptoms chia okoboka chionsi, lakini eke main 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 culprit nani amarwa. So, ntagete onkonye ntoreke. Ngokonye otoreke? Nkonya ntoreke. Ntaba morandi rende inche. Akanto roche, Nyasaye ime yane nabo atagete gogotumeka, goetera asore ntoreke. Tari lasima kera omonto abe omorandi, inchiri okweri gosaria abensako na na. Ase ore amang'ana ao tintaeti, nonya bono na obosoku ombegete inse aiga. Abanto baito iga bareng'ete toikaranse naye togoteba niki bono ase Sawa ore. sawa, na nkore bwango bono togende. Oche, narenge ere inche inche ntari totongire Nairobi. Eh? Ong'ire Nairobi. Inche nkoire Nairobi, ochie gokora ki Nairobi? Onyuome. Gose ore nkoire Nairobi ochie gokonyuoma? Nyuoma aye rioka inche sai am free to wear. Ase ore bono iga tingotaeti yaani pi buna pi ere, nomanyete buna pi ere? Tintaeti mang'ana ao pi, ng'a nkoire Nairobi nkonyuome. Ekero nare okominyokia ekenyoro eke gionsi ngogotebia onyuome mbore kwaroche ng'a ng'a kware konyierera kwa na naika ase ore gwantebia ng'a nkemonto. Naki tokwaerera gokwana amang'ana amange, Bono iga, sana sana bono iga ya buna ore kare. iga, tingokonyuoma pi ase ore. Amang'ana aya kare, tagotokonya mono, egento ogokora aye, omanyete nagotebi there is power ase ogokira iga, kwarategerere enkoro yago ime, tiga gochaka gokana ase eng'encho oroche amarwa ebinto buna ebi. Naye omanyete eki enkoro yane egoteba? Ntagete onyetegerere kwanza, nabo okonywa omanyete Yaya, bono inche ngokonyuoma ase ore gose naye obwenerete konyuoma, ekero nare gokoebereria onyuome mbore kwang'angete pi, bono bono ninche ogotebia nkonyuome ah. Ntagete Wah. ntagete bono tonight is powerful one iga now, nyuoma emineti ng'aki, I submit. Bono iga tingotaeti pi, tintaeti mang'ana ao pi, in fact enkwana eyio ase kwanyerusia nyairani ororo. Sawa sawa twagechiwa twagechiwa, how how about tokore ng'aki, there's another option. Obwate, tochi toche enkoro ero yange, tochi naende ekero kire obwate echance ya gochi korategerera enkoro yaye, enkoro yaye yangire, nabo okong'ira omanyete mbe mbe boy ekorokwa house boy yago. Ochie koba ehouse boy nyomba mwane. Eh, ngofanya kazi. Omanye goika ororo ochake o- o- omere amagunchara ochake kongambera mwane, gose ore amang'ana ao tintaeti inche, buna twakoranete riria ntwakoranete, bono iga, yaani nonye na ehouse boy yane tokoba, Era ng'ora. koratiga ng'a Emia- eboyfriend, emia- nonye na ehouse boy yane tokoba bono iga. Emiaka eye mbwate, onye nokomera amagunchara kanga namerete kare, naye teiyo tingomera magunchara, Tigana abande bono. bacha gokoebereria iga Tigana timbwati bono option. nainche, tigana nainche. Karasi karati karatiga, omofanyikazi oo. Yaya, nakanire, gose ore nakanire. Bono naende Bono abwo- iga titeti go associate na monto buna aye pi. Tokwana mono, ekero ogokwana mono igo tokonyara korengereria. Nachenchie eclass, banto buna aye tindi kobakwanera, nonye bono na amasikani nakora ng'a tiga tiga gaki tiga yaani. Onye enkoro yangire bono na logic logic ya ogotwara omofanyakazi nere ekobua. Tingotaeti, tintaeti mang'ana ao tintaeti gokora ang'e na ase Omofanyikazi Alafu tikwana- naborigwe, omanye goika otinde ochake gotebia abanto ng'a, ng'a omosike oyo nakabeire omosani one, osoro. Why? Yaya, Why? tintageti inche nakanire, Ah. tiga kwansa ng'ende. Aye osoro, osoro, tari aye nkorangeria? Naki oraire buna omoriri iga? Ogo ogong'aka chitebe? Nyaye nyigwete obwate amadeni ya mama. Inki ogonturera? Naye obwate amadeni ya mama. Kasaganaka, atigange sa sontere. Nserire korwa esukuru igoro yaye, toteti goakana mama amadeni aye. Saa ngapi? Inche moka ngogotebia bono iga nsaa ngapi? Suka iga nkorore buya. Osoro, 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 aria aye ngokwane. Osoro. Alas kwagochi. Amadeni a mama aria Alas kwagochi. Tindi kwenda. Takonyokera. Inche ntaete ong'e chibesa chia mama obwate ntaete koirana esukuru. Koirana esukuru. Koirana esukuru. Nki kegoseki bono? Koirana esukuru, sindio? Abe esukuru nengiya, it's true, you're right. School nento ekiya. Bono kobatebi education is the key, lakini mpaka obaete inbox ki gose lock gochi koigora, araigora rende osangire ebianda bire ime. Bono aye otete obogima bwaito bobe na obwao. Aye aye, nagotebi totageti kobang'aina. Otete mbe ne na obogima obokong'u buna obwao. Inche omwana bori bokong'u. Ninche nintete nsome ninche nkonye mama, ati So. okonya amaro. So. Kooneria abanto buna inwe motachieti sukuru maro. Oh. Bono ntete oakane chibesa mama, inche ntete koirana esukuru. Ah. Naende kende? Manya tindi tindi gosoria. Ochete enchera, ekero Nyasaye nakoigwa amasabo, ochete enchera kombwatera inche omonto omonene amake, ng'a ogosaba chibesa chia mama, nomanyete ase twanarete na mama ominto. Nomanyete? Nomanyete? Omanyete abasacha buna inwe ninwe mokoreta ekenyoro giaito kiaenda mayega. Abana Abakungu. totebe na omwana oo okaisika. Tiga singotebia ekeene, makungu buna nyoko nabo bakerete ekero nore egekoro na gochimaya. Agotunyusa amarwa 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 gosakera kobeka chinika ime, twasantanire, kwendera. Igo totaeti goakana besa eh? Igo totaeti goakana besa eh? Nyoko nsarire. Ntagete goakana chibesa lakini angaria, before nyoko. Imagine bono ng'a abwo na abana bao bare isiko iga bono iga. Before nyoko, nakabwate nare gari ebinto iga na namenye obogima bwane. Bono rora. Nabo? Aye Rora. nobwate nonye omokungu, nobwate nonye omwana. Bono nomokori sana Nobwate kobua omwana. amaya abakungu. Inche ntaete chibesa. Chibesa chionsi obwate chia mama ng'ereri iga, ntaete koirana esukuru. Bono akarora omonto oakane. Tintaeti koba moriri buna ore, ng'a ng'o chibesa chia mama iga ntaete kogenda esukuru. Nkoimoka nde ekero korwa inse aa naye nkoimoka. Bono bono okete nko ngongosa ore gose nkende obwate ense abwo orangose, onye tari marwa oko obwate okonywa inse aa. Kong'ora chibesa nsoke korwa igaa. Chibesa echi. Kwamera chimbuche tobwati mokungu tobwati nonya mwana, tomaeti nonya nkende. Nkoigete nonya class eight aye? Tiga tiga nonya class eight, nkoigete nonya class two. Omonto akoibora, nyoka nare naometie omotwe papa na omonwe, naye bono aye nosoma. Aye bono nokundorera naki orache gotiga ekenyoro eke. Siku hizi na Kenya eye tore, Kenya ki eye? masomo na masakara amange tagokonya. Noche buna nyoko. Nyoka asomete omoremo omuya sana, chemist, amanyete Chemist yoka omanyete? amanyete koburukania ebinto twanyora erangi egento ekiya. Naye obwatire abwo, nyoka obwatire, obwatire abwo. Kwaigwete ninche nintete konya amaru buna mama? Nkerete koani onye Ng'a okorora. ng'o chibesa ng'irane esukuru, inche ntete inche ndose obogima bwa mama. Mama ne chibesa. Rora omosacha oyo bono. Mama ne chibesa. Naye konya konyegeria okogoro oko by the way, nkong'eretetie ore, okong'ete. Inki ogonkorera bono? Obobe. Nabo nkorente kensange nore iga abwo naende. Ankore Nonde iga iga mpaka chinsa okong'a chibesa Nako chia mama. promise iga. Mpromise aye, obwo noboria ogontebia.